Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún báiyain de hókolla abas tulór, Allah tabaraka wa taala onorar abasore zaya no goríbo. Duniyait ó faiba, ahératot ó faiba. Zedúne dilot mazé dhoilla, muke ek dhoilla hoi koumore besibolla héyal gorór, onorare Allah taala hálak gorouk. Dua yián gorí diriya. Ói héndilla hálak óite óite sák gorí hótom ói zaibo. Toi hotá óilde ki buli hoilé, mor báiyain, añárattú honó aziya honíkkolla hásarot gorí hotá hoiddé no. Añárar koum azi eto bosóror de gulamir mazé félai diyé, gulamittú azadir uore kiyá no aiyér? Yián báfito sailé bútore bútore beggún kiri samzaiya, beggún samzaiya. Bútore bútore beggún besakina ói giyé goi. Kessú foicá loi besakina ói giyé goi. Kessú de asé ki nam hoó, uhuda daháiyoré héndilla gorí de asé nationality bodoli félaiye, koumiyot bodoli félaiye, gulam boni giyé goi. Itarattu ar honó sahara nai. Gulamottú ki? Gulamiyot. Gulamiyotor de asé sifot agi uwa. Etolla Mog bagi, falana, dosana, oica, moica, ikká tikká goródde híin ella. Te etolla báiyain, iín cúri di félaiyoré kolma foró age. Touba goró. Allah tabaraka wa taala touba goillé maar feçottú ói fán gorí Allah taala maf gorí dibo hoiyé. Iín Allar wada. Touba inda goró de toubatun nasuha. Híyan ar mout foijjonto ar no goríyum. Héndilla gorí touba goró. Allar rahámot añárar uore aibó. Toi baki hotá mor báiyain ókkol, onora komiti bañdor, ongoror, engoror, koumore ar dóha no diyó. Kessú no de. Kintu añára dóha do de. Aziya Bormar hókumotor torfóttun Bormar cenelor mazé Ruáingar tarawain kuzuli nai, héen kiyá hoór? Tuáñra zodi Ruáinga zodi ódde óile, Bangladecór ziín komiti baindó, e tarawain kuzuli nai hoódde hé zagar mazé oró Ruáingalla kuzuli boniyoró ofis diyoró ham kiyá gorí no faror? Tará de cekwa gorér. Duniyair mazé cekwa gorér de no, elan goríyoró. Tuáñra kiyá gorí no faror? Rifujir mazé komiti boni koumore hun maribálla adot gorór diri. Buzá zatto. Zodi héçe zaiyóre hókumotor mazé kuzuli boniyoró, tarawain kuzuli boni zendilla Bormar hókumote elan gorér, héndilla zodi gorí faittá, tuáñrare añára komiti, tuáñra koumolla ham goró, yián hoitam. Eé? Kiyólla héen goródde, kiyólla koumore dóha dodde? Ín félai do. Zedún dóha dóiya ókkol asó, beggúne dóha diya félai do. Tuáñrar dóha loi tuáñra hótom ói zaiba goi. Ruáinga koumottú kessú gorá no foribó. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, munafek ókkol aiyó onno for. Ruáingar hálot ki óiye, Ruáingaye ki gorédde, aijjó tuáñra no buzór, aijjó bicí duró asó. Tóile hái, hé hotálla hoóidde, onora uán héyal no goijjó. Añárar Amir sáb uán hái giyé goi, héen héyal goródde no né. Añárar Amir sáb Arkanor zominor mazé tuáñralla ham gorér de. Tuáñra bon hái giyé goi hé hotá híyan loiyóre Amir sáfor bodnam gorór, Amir sáfor kilip tulór, Amir sáfor opozit gorór, iín tuáñra goródde híyan, tuáñrar hálaki tuáñra zor goi di. Tuáñrar Ruáinga koumor, alhamdulillah, hók faiba, rait faiba. Ankore thaimor mazé dua goró, Allattú mago. Allaye, incáallah, Ruáingar hók Ruáingare dibou. Allar manúic óiye de etolla fura duniyair maincé Ruáingalla buli óre báfa sinta gorédde. Tuáñra añárar ham no óito, kiyólla beggún munafek banai félaiye, e keéngori ham óibo? Beggún munafek. Rifujir mazé zini komiti tomiti baindé, beggún munafek ókkol. Beggún imbisi ola ókkol. Nizor cíçalla, uhudalla, koumiyot bodoli félaiye. Hétolla, mor báiyain ókkol, iín cúri dóu goi, torika cúri dóu goi, ziyán Allah, Allar Rosule hoiyé. Híyanor uore zai, rosi ekkán dóri óre ham goró goi. Eçé fathiyó no aijjó. Zedún dhahati gorór, suri gorór, bodmaci gorór, fuañtir nam zoriye baár mulukot besa kina gorór, tuáñrar besa kina hótom ói giyé goi. Koume hoi farer, duniyaye hoi farer. Híin hótom gorí félo. Touba gorí ek lo, hé? Musolman hodin beggún kiré? Bái bái hoiyé de no né. Kullu muslimin ikhwa. Tuáñra musolmanor bútore nái de. Hétolla tuáñra ikhwar bútore nái. Tuáñra koumor bútore nái. Ende musolman hoódde, ere musolmanor hál kessú nái. Tuáñra nomaz san foródde, nomaz san Allar kosom gorí hoódde nomaz no tuáñrar. Kiyá? Mane nomaz foille no óibo. Nomaz foitte Allaye ziín mana goijjé, híinottún tuáñttú basiyóre nomaz fora foribo. Kintu gua háiyóre, kintu cára kái nomaz foille óibo né? Hétolla torika híin cúri diyó goi. Age nomaz san thík goró goi bana. Hoçé ki loi ki loi. Ze báiye ende Allar rastar mazé lamiyóre nizor jan dibolla lami faijjé, hé báiye ende cékua gorédde bóle. Tuáñra hítarar fecáfor dorozat zai faribá né? Hé? Tarár fecáfor dorozat zai faribá? Ín báfa foribó to. Tuáñra ki ítarar cékua goríba? Allaye foijjonto mujahidor de asé honó kisimor, honó kisimor ki nai, sual juab nai. Bedun hisab kitab loiyóre ki nang hoó, hisab kitab sára jonozat zaibo de emarjensi. Héndilla hodún manúic, híinore tuáñra cékua goródde, Natanzar fuain. Hé? Hé hotálla, mor báiyain ókkol, ziín gorór, híin duniyai háraiyó, ahérato háraiyó. Allaye tuáñra musolmanor, musolman ókkolor hotá no hoó, Kuranor mazé mumin ókkolor hotá hoiyé de. Kolma foille de musolman hoó de, kolma foille musolman ó. Mogor musolman híba aijja kolma foijjé, háilla kafer ói fare. Ziba mumin asé, ziín hókum ahkam maner, híbar hotá hoiyé de Allaye Kuranot. Hétolla hotá lamba ói zargói, onora baiththá torika loiyóre onora cíkai dir, onora iín buzíyoró, iínor uore amol gorí soli zo, kamiyab foóñsiba. Ar noóile fura duniyar muúntu bezziti ówa foribó. Bormare, Bormaye hoór, Bormaye yá hoór, Bormattún Arkanor zominor mazé larái gorá no foribó. Ziín niki Mogol loi larái gorér buli hoór, Mogol loi larái gorá no foribó. Ruáingar hók ziyán niki Bormar hókumote loi félaiyé, yían duniyare zanaiyóre, ó Ruáinga, tuáñra Ruáinga Arkanot táiran sa, tuáñrar hókkan tuáñrare de félailám. Tuáñra bidecót giyó, decót asó, bútore giyat asó, de tuáñrar hókkan tuáñrare de félailám, tuáñra zaga mazé tuáñra e gór bañdó goi, tuáñra eçe táko goi. Héen hoiyóre zodi abas dodde óile, héçe ar kessú gorá no foribó. Bútholla bóliyoró, rifúzir mazé aiyóre bút hín tuli faribá, bút boçáiyoró. Ruáingar bút. Añára to, añára hókolla, raitolla hotá hoiddé na. Añára zominor malik zettó zaiyum boi, añára zomin añárattú sóolon nan wajib ói zaibó goi. Eçe Mog, Tog, Dahái, Sur, bodmacin, honikka táki no faribó. Ruáinga sólibo de. Tuáñrar hókumot sólibo. Híyan goró na. Tuáñrattú cíkua gorá fore, Ruáingattú tara kuzuli nái buli hoiyóre. Kuzuli mago na. Aiyó hén hoiyóre. Tarár beggún suña haçi dibo, yá foila cúrut. Yá hontú aibó, yá aiyí no faribó. Yá koumoré dú házar de banai tará. Kengori ba oinno koum banaiyum, bedicítta banaiyóre kengori decór mazé golaiyum. Añára zendilla boinne héndilla kengori boniyum. Íbar torika íba goródde bana. Tóile íba ma kamiyab ói faribá? Honódin no faribá. Ruáinga koume hátiyar dóijje de íba ende dóijje de no. 75 bosór foijjonto zulum háiyóre. Aijja eto din baade, eto bosór baade hátiyar dóijje de. Íba hátiyar ino de. Arkanor zominoré sólibo de. Arkanor zominoré sólibo de. Ruáingga koumoré sóiyi banaibóu de, baijje baijje uzu goríbou de. Añáráttu dhimokiresi no lager Arkanor zominor mazé, Bormar mazé Arkan dhimokiresi tuáñra goillé goró goi. Añáráttu Arkanor zominor dhimokiresi no solaibóu añáráttu. Añáráttu moncayi kanun añára no loiyum. Bormar hókumot ziyán gorér híyan loiyum de añára, híyan loi soliyum de. Añáráttu dhimokiresi no lager. Ar hodún dhimokiresi bóle dhimokiresi mager de. Suddigga suddi Natanza ókkol, Natanzar fuain Natanzar ókkol. Tuáñra suiya haçi di félai diyé Bormar hókumote. Tuáñra Uhud Allah buli oró nizor koumiyot bodoli faijjó. Tuáñra hótom ói giyó goi. Bormar mazé ziín niki Bormar hókumot loi razi ói oró tuáñra ziín niki koumiyot bodoli félaiyó. Tuáñra Ruáingga koum honódin boni faribá? Ó begairotor fuain ókkol, iín bafó goi. Koumoré ar dóha noiddo. Moloi Kobir sáb, aijja tuáñra Moloi Kobir sáb hoó forer. Baade óite no hoiyúm. Aijja zodi juab no dódde óile ar no hoiyúm. Tuáñra ziín niki Jomiyotul Ulama, Jomiyotul Ulama gó hotá hoó, Jomiyotul Ulama sodor modor hoó de, sodor modor bodor hoó de, hé cíccán añára aijja tuáñttú zahér gorí diya foribó. Tó Anisul Mustafare de asé ki na hoó gusól gorór, tuáñttú yián dahái diya foribó. Jomiyotul Ulama sodor hoó de íba Jomiyotul Ulama híba honnúa honnúa. Anisul Mustafa ar uggúa honnúa, Ismail, falana, dasana, hodún ziín munafek ókkol asé, aleme su ókkol, híin ne Jomiyotul Ulama. Añí honikka hoó na aijja, wallahil azim, tuáñre hásot gorí hoiddé no. Aijja baade tuáñre moloi no hoiyúm. Tuñí Jomiyotul Ulamar sodor, Jomiyotul Ulamar manúic iín alem zodi dahái di no faró de, aijja baade tuáñre moloi húda no hoiyúm. Tuñí e hotá tuló de, kiyólla Jomiyotul Ulamar sodor añí héen hoibólla. Hotá tuló de. Hotá no buzó. Ar za asé ziín añárar ki na hoó, añárar mastor Muhiuddin sáfore fosá félai de no tuáñra. Hodún maincé iín añára no hoóidde, zahér no gorídde eri. Íbaré añára matát thac maintam. Fosá félai de no. Kiyá? Besa kina gorí háiyo de tuáñra. Iín dúha didi, dúha didi, dúha didi, dúha alem ókkol añára matilé búda hoi fari. Te hétolla añárar mastor Muhiuddin sáfore hondilla de asé uggúa murubbi manúic. Íbar saba gorí félai de no, fosá félai de no. Hé? Yián tu añárar Cék Borhán sáfe zettór mazé íba agi goi, íbar babote kessú tullíle hotá ekkán ekkán aiyé. Añí Cék Borhán añár de asé cágirit, falana de asé na uggúa tullíl. Híyan na haçerar, na fare diya. Toi tuáñra Anisul Mustafare dúwar din golot hotá no né? Hé? Anisul Mustafare fak gorór din golot hotá no né? Híte 200 mog di, mogore manúic diyóre juan manúic besi, baade hári no farer, ere Saudi Arob aiccé de. Íte Shuunul Fata li Ulamaye Arkan hoó diya, e ítiya Anisul Mustafa. Tarár farar maincé gobá der, amato tuñí keéngorí fak gorór íbare. Toi tuñí aziya Jomiyotul Ulamar sodor hoó de, hon Jomiyotul, honnúa honnúa Jomiyotul Ulama de asé de. Híyan añáre ekká dahái do. Dahái zodi di no faró de, aijja tuáñre alem fúda no hoiyúm añí. Fura koumoré no hoitó alem tuáñre. Híyan hoiyé yó. Zodi hoiyé ferot óile tuáñre maniyúm, koum buli hoi maniyúm, añára decitta buli hoi maniyúm, añára decitta buli hoi no maniyúm, koum buli hoi no maniyúm, tuáñra koumoré besi besi óre aijja toba gorí felaiyó de. Te hétolla sóiyi gorí aiyó, hoi aiyó, alhamdulillah, tuáñrare de asé izzot gorá zaibo, izzot ehteram gorá zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.